mille taha nüüd mäng ei? Suure ehmatuse taha pigem. Et see alguse kramp oli ikka kuttidel ikka meeletud. Põhiviisiku mängijatest kolm kukkus täielikult ära ja lõpus see, kes seal viimane veerandaks seda mängu tegi, see oli vahetus mängijat põhiliselt. Et siis põhimõtteliselt närvi avaveda sealt? Kusjuures ma nagu kartsin seda ka, et kui siin kodus mängida, et see esimene mäng võib olla nendele ehmatus. Et tegelikult kui alguses oli näha, et paar minutit sai küll, et ei olnud seal nagu, vastane ei olnud nii tugev, et oleks meid niimoodi ära surunud. Laua võitus muidugi oli ka siuke. Poolaeks olime juba, nad olid ründe lauast võtnud rohkem palle maha, kui me kokku olime. Et seal oli ka üks siuke kaotuse võiti. Oskad sa midagi positiivselt ka välja tuua? No lõpus suutsid võitlema hakata, see on nagu tavaliselt siuksed mängud, et kui juba hakkab rong ära minema, et siis mõnikord ei leita seda enam sisu üles, aga nüüd see viimane see veeranda, kutid ikka võitlesid ja kaitses pingutsid kõvasti ja rünnakul hakkas ka õnnestumisi tulema, et ütleme niimoodi, et lootusetu üritus ei olnud siin täna. Okei, aitäh. Nüüd see mäng, sinna auku läks nagu traks. Ma ei tea, et esimene mäng, et kõik on närvis ja... Laua võitlusus ei saanud aga hakkama ja võeti üle päeva. Pikemad natuke ja ma ei tea. Kuidas enda mänguga rahul jäid? No alati see paremini. Tuleks paar olukorda on, sest tahaks nüüd ära visata. Et... Ma ei tea. Kuidas see kaotusesse suhtule, et ajas nüüd vere keema ja vihasemaks? No jah, muidugi tahaks võita. Et tahaks EM ja B-divisioon ära võita ja edasi A-divisioon saada.